IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagipag-celebrar ti dakkel mall dito syudad Tilawag iti National Flag Day babayan iti panangidaulo iti maysa a flag raising ceremony iti uneg iti mall. Nagipagpaset ta aktibidad iti empleyado ken tenants anong ipakita iti panagkekaysa ken panagayat iti pagilyan. Kabayatan na naipalagip iti publiko ti kinapateg ti bandera ti Pilipinas kas simbolo ti waya-waya kinatured ken kina Pilipino. Iti daytoy nga aktibidad ni palagip met kadagiti umili nga agtultuloy ti panangrespetar ken panangipateg iti bandera ti Pilipinas iti amin at tiyempo. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.